ကိုက်ခုတ်သင်္ကြန် မွေးဖွားကင်းသန်း ဆုံးဖမ်းနတ်တိုက် ကိုယ်၌ပြုသူခွင့်မူရှိရာ၊ မည်သာခန္ဓာပရိလကို နေ့ညခါခါ ရွတ်ဖတ်ရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အဆိပ်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ခန္ဓသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Tappadividdhajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti viddhaṃ ghoraṃ tiṭṭhañcāpi parittayaṃ. Anākhettamhi sabbattha sabbarasabbappāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtaṃ me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako henti, mā maṃ henti dvipādako, mā maṃ catuppado henti, mā maṃ henti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ. ဩရက္ခတု။ Khandhasuttaṃ. ခန္ဓာသုတ် ပိဋကတ်မြတ်သည် ဟောတု အမှာကမ်း ပရိတ္တရာ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား ရက္ခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အဆိပ်ဘေးဝေးကွာ လွတ်ချမ်းသာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။